بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ТӀаккха Умдатул Ахкам чуьра пхиълагӀа долу хьадис хьаоьцу вай, Аби ХӀурайрагара деана ду яра, Делан Элчано, алейхи салату вассалам, элира аьлла. ХӀинца джихад дуьйцуш ду вай, джихад дозалла дуьйцуш ду вай, хӀинцалца вай джихад дозалла дийцира, цхьайолу Ӏамалш юкъера иштта хӀора хьахаеш хьадогӀуш ду яра. ХӀинца деанарг: «ما من مكلوم يكلم في سبيل الله», аьлла Делан Элчано, алейхи салату вассалам. ХӀокху Делан некъа тӀехь цхьа хьайнехкан, иза чов хилахь цунна, аьлла цо, Делан некъа тӀехь цунна чов хилахь. «إلا جاء يوم القيامة وكلمه يدمى», бах цо. Иза къематдийнахь ванни вогӀур ма ву шуна бах, «وكلمه يدمى», и шен хилла йолу и чов царний, оцу Делан некъа тӀехь цунна хилла йолу чов царний вогӀур ма ву шуна иза, и ваьӀ цӀий долуш, чу чуьра ваьӀ цӀий долуш. «اللون لون الدم», оцу ваьӀ долу цӀийна боссам ша цӀийний санна босс хир бу цунна бах цӀе болуш. «والريح ريح المسك», амма цунна хьожа, мискан хьожа хир ю цунна бах Делан Элчано, алейхи салату вассалам. ТӀаккха яра Делан некъа тӀехь лазвина хилахь, лазвина хиллехь. Даже Ӏеламнаха аьлла, цунна лазвина а хилла, и чов дӀаяьллехь цунна даже. Къематдийнахь оцу чов царна вогӀур ву иза аьлла. ХӀунда аьлча и Делан некъа тӀехь цунна хилла дера иза. Делан некъа тӀехь хилла цунна иза, Делан некъа тӀехь къахьегний Дала, оцу массарна хьалха, хьалха баьхкинчарна, тӀехь баьхкинчарна, массарна хьалха дӀагойта, яра бакъволу къахьоьгуш хилла кӀант вуй, массо а шен ма-хилларе хьавогӀур ма вуй, шен Дала дуьххьара ма-кхолларе цхьа а тӀехь рана а йоцуш, тӀехь цхьа а бедар йоцуш хьавогӀур ма ву мел верг. ТӀаккха и Дала дӀагойта, и сагга шен некъа тӀехь къахьегний, оцу некъа тӀехь иза лазийний, даже иза лаза а вина, цунна чов дӀайирзинехь аьлла Ӏеламнаха. Цунна чов дӀайирзинехь а, цунна, масалан, не обязательно иза лаччу хенахь, да, цхьа агӀо йоцуш, я цӀий ваьӀ валар. Нет, иза Делан некъа тӀе ара а ваьлла, оцу джихадехь, масалан, ша дӀакхалхале, лазвина а хилла, или чов дӀайирзина цунна, масалан. И къематдийнахь оцу чов царний вогӀур ву аьлла Делан Элчано, алейхи салату вассалам. ХӀокху хьадисо гойту вайна джихадехь долуш долу дозалла гойту вайна, тӀаккха даже вай хӀокху юха хьахди иза хӀокху шархьахь, иза лаза а вина, и чов дӀаяьлла хиллехь а, къематдийнахь и чов царна хьавогӀур ву иза, иза печать хир ю цунна бах цо. И чевнаш йолуш болу нах сразу нахана бевзар бу бах, и джихад дина болу нах буй уьш. Джихадехь къахьегна болу нах буй сразу Дала бовзийтархьама царна йина, иштта цхьа печать ю бах иза къематдийнахь, уьш бевзар болуш массарна. ТӀаккха и цӀий ваьӀ эхшар ду, церан оцу цӀийнаха миск хьожа эхшар ю, цхьа дуьнен чохь, масалан, цхьа противно хила мегар иза, амма къематдийнахь иза, наоборот, привлекать деш, внимание привлекать деш, хаза хьожа йогӀуш, даже цунна меже дӀаяьлла, шен меже текха еш хьавогӀур ву аьлла кхуза Ӏеламнаха, иза элчанаш царна хьавогӀур ву аьлла меттиг ю, шахӀидаш, элчанаш царна хьабогӀур бу, массо а цӀена а волуш, хаза а волуш, ша ма-хиллара лаьтташ хир ву, ша ду Дала ма-кхолларе. Амма йоьрша цхьа межеш текхош, цӀийш ваьӀ эхаш, элчанаш царна хьабаьхкош хир бу массара а, цундела мел верг цецвер ву, мел массара хоьттур ду, я АллахӀ, уьш милаш бу аьлла, ткъа оцу меттехь царна Дала цу дийнахь хастор бу уьш, цу дийнахь цаьрга дозалла дан хӀума хир ду церан. ХӀокху дуьнен чохь, наоборот, порицаемо ду иза цхьаболчу нахана хӀинца хӀокху дуьнен чохь, хӀокху замангахь тем более. Амма цу дийнахь и нах баккхий бийбеш хир бу, массо а царах хьоьгуш хир ву, йоьрша хӀун нах бу там чӀогӀа Дала особенно баьхкина уьш бохуш. ТӀаккха хӀокху хьадисо гойту вайна джихадехь долуш долу дозалла, Дала луш йолу ял а гойту вайна, тӀаккха Делан некъа тӀехь дӀакхалхар дозалла гойту вайна, Делан некъа тӀехь лазор дозалла гойту вайна хӀокху хьадисгахь. Дала уьш царна выделить бар къематдийнахь, тӀаккха хӀокху хьадисгахь уьш баккхий бийбийр бу аьлла признак ю бах Ӏеламнаха, оцу къематдийнахь, масалан, шаьш иштта шен ранаш царна хьа а баьхкина, и, масалан, хӀокху дуьнен чохь а шегара цхьа чӀогӀа хӀума даьлча, иза дӀагойта гӀерташ, къахьоьгуш хила адам, цунах дозалла деш. Амма къематдийнахь уже кхин Дала ша царна иза елла предпочтение хир ю иза, и царна лаахь а, ца лаахь а, нахана гур бу уьш, цара джихад дина буй гур бу, тӀаккха царна дозалла дан хӀума ду бах Ӏеламнаха цу дийнахь шайн ранаш царна уьш хьабаьхкабарна. ТӀаккха цул тӀаьхьа догӀуш долу хьадис ду, ялхалгӀа хьадис, Аби Айюб ал-Ансаригара деана ду яра, Делан Элчано, алейхи салату вассалам, элира аьлла, яра вай хьаэцна вай шуна дагадогӀу, яра: «غدوة في سبيل الله أو روحة خير مما طلعت عليه الشمس وغربت», аьлла. Хьаэцна хьадис ду яра, хӀинца отдельно хьадис санна деана яра. Хьалха цхьа дакъа дара яра деана, хӀинца Делан некъа тӀехь оцу саго ара а ваьлла, хьегна долу къа, Ӏуьйранна ара волийла, я суьйранна чу вогӀийла иза, бах цо. Оха дуьненнал ца даьлла кху чохьа, и малх тӀекхетта долу мел долу хӀуманел а гӀолехь ду хьуна иза аьлла. Иза бохург ду-кх иза, оха дуьнен чохь долуш долу мел долу хӀуманел а гӀолехь ду хьуна иза бохург ду-кх иза, хӀунда аьлча малха массо а хӀуманна а оха дуьнен чохь тӀекхетун дела. ТӀаккха иштта кхин цхьа хьадис ду цунна тӀаьхьа долуш, ворхӀалгӀа долу хьадис а, Анасигара ибн Малик, радияллаху анху, деана аьлла: «غدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها», аьлла. Ӏуьйранна аравалар Делан некъа тӀехь, суьйранна чувар, иза гӀолехь ду хьуна, гӀолехь ду хьуна оха дуьненнал, оха дуьнен чохь долуш долу мел долу хӀуманал аьлла. И цхьа маьӀна долуш хьадисаш ду уьш, иштта цхьа тера долуш хьадисаш ду уьш. ТӀаккха цо олу, Дала оха дуьнен чохьа гойтан вайна, оха дуьнен мах гойтан вайна, вай хьалха ма-дийццара оха хьадисашкахьа, кхунна мах ца хилар. ТӀаккха Ӏеламнаха шархь дечу хенахь оха хьадисан особенно кхузахьа, как бы, ца ограничиваться ца до бах цо. Хьо Делан некъа тӀехь къахьоьгуш валехьа, муьлххачу агӀор хьо Делан некъа тӀехь къахьоьгуш валехь, хьо маттаца хьоьгуш хилийла хьо, я доьшуш хилийла хьо, цо, иза кху юкъе догӀур ду бах цо. Хьо Ӏуьйранна аравалар, хьо суьйранна чувар, хьан лелар, вахар, вар, Делан некъа тӀехь хьо къахьоьгуш мел ву, масалан, Ӏелам стаг бах цо. Я Ӏилма хьаоьцуш волу стага, иза Делан некъа тӀехь къахьоьгуш ву, цу тӀехь цхьанна шеко яц бах цо. Цхьанна шеко яц, и джихӀад ма маттаца деш ду, Дала Къуръан чохь ма хьахдарий, я дегӀаца деш ду, я даьхнашца деш ду. Ас кхаа тайпана деш ду иза, кхо и тайпа цхьанний ца хилча, дӀадоьдуш дац и джихӀад. Масалан, Делан Элчано джихӀад деш гӀазоте кхойкхучу хенахь, вахьа тосий кӀади, хӀайя, скинуться де олуш хилла цо. Скинуться ца дича, дӀадоьдуш ца хилла джихӀад. Говранаш эца езаш хилла, кхидерг дан дезаш хилла, тӀаккха ахча долуш болу нах соответственно безий хьуна. Даже фард Ӏайн хилла, мун муьлхха хилла. Цул тӀаьхьа и дӀабоьлхуш болу нах безий хьуна цига. Эскар ма дезий хьуна. ТӀаккха уьш ца хилча, хьан джихӀад дӀахьур дац. И кхоалгӀа дерг хӀун ду? И Ӏелам нах ца хилча, масалан. Оцу Ӏелам нах ца дийцича, оцу стагана аравала везий хуур дац джихӀаде. Хьуна мичара хайна джихӀад фарз Ӏайн дуй? Ӏеламчу наха дийцина хайна ма хайний хьуна, Ӏарбу мотт хаа ма ца хаарий хьуна. Хьуна Ӏеламчу наха хьан дийцина хьуна джихӀад фарз дуй, цунна дозалла дийцина хьуна, массо а дийцина хьуна. ТӀаккха, соответственно, цхьаболу нахана моьтту, масалан, Ӏелам нах нах яц, я уьш массо а вахахойшин бехаш бу, я цара дин цхьа хӀума дац бохуша, хӀуманаш дуьйцу цхьаболу нах. Амма аса иштта дац. Цунна шен кхетахьара ша лелош дерг цо дуьйцур дацара иштта. Иштта, конечно, цо буьйцу берш бу уьш, но массо а бац уьш иштта. ТӀаккха и Ӏелам стаг ца хилча а, муджахид гӀуллакх дӀа ца доьду. Цхьанна а дӀа ца доьду. Цунна мичахь веза а ца хаьа, цунна гӀазотехьа рицкъ хьадеккхича, иза муха декъа деза а ца хаьа. ТӀаккха мича агӀор хьаж дан деза а ца хаьа, ламаз муха дан деза а ца хаьа, марха муха кхаба деза а ца хаьа. Иза мел дерг а хууш верг мила ву? Ӏелам стаг ву. ТӀаккха цундела и ша мел дерг взаимосвязан ду бахар. ТӀаккха и Ӏелам стаг вайн оьшуш ву, джихӀаде шен дегӀаца араволуш верг вайн оьшуш ву, ахча доккхуш верг вайн оьшуш ву. ТӀаккха и, масалан, муьлхха оцу кхаанах, оха хьадис юкъа вогӀу бац. Любой из трёх этих человек, будь то он, масалан, ахча доккхуш, и ахча дӀахьоьцуш ву иза Делан некъа тӀехь, конкретно къахьоьгуш. Или, масалан, и Ӏилма хьаоьцуш, Ӏилма дӀахьоьхуш ву иза, масалан, муджахидашна хьоьхийла цо иза, и ша, масалан, ара а ваьлла операцияхь участвовать деш вацахь, муджахидашна дӀахьоьхуш ву иза, масалан. Или и Ӏилма Ӏама а дина, оцу, хӀу оцу наха, бидӀатчикашна дуьхьал болх беш ву иза, царна дуьхьал лекцеш йохуш, царна дуьхьал радданаш еш, болх беш иза валехьа, иза кху хьадис юкъа гӀур ву бах цара. Иза джихӀад деш ву, иза муджахид ву, амма муха а дийцича вай, Дала вазвина волу, Дала сийлахь вина волу муджахид шен дегӀаца араволуш верг ву. И цуьнан царна кхочуш цхьа а вац, тӀаккха иза Ӏелам стаг хуьлийла иза, я бизнесмен хуьлийла иза, иза именно схваткехь иза дӀа ца кхелхича, цунна шахӀидан йолуш ял ца хуьлу, иза Делан некъа тӀехь хиллехьа, Дала цунна ял еш йолу ял шеко яц дӀалур ю цунна, амма иза именно шахӀиди даража цунна хир ду аьлча, валлаху аӀлам, шахӀиди даража хуьлуш верг, иза Делан некъа тӀехь дӀакхелхинарг ву, непосредственно тураха дӀакхелхинарг ву, я герзах дӀакхелхинарг ву. والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين.